Chwng swimung kwbangmano chwng nugo, chwng exam bo rwlai phaikha. Chwng kwbangma question bo nugwi phaikha. Chwng question bai khe khaijak abo mokol baithang nugwi phaikha. Phiyaba chwng kwbangma jorao exam jorao question no khe gabirwi paio. Tamni bagwi je pori thangmani a poriman mote question phaiya. Kisisa pheri rok thango. Kisisa difference rok wng thangma baino tamo obo da obo ya, o question ni answer ba obo da obo ya, confuse rok wngwi chwng manjak phano pogwi rok thango jora jorao. Haini bagwi chwng obo belaino sinani eba saimanani belaino chwng dorok kuk hwnwi ang asa khlaio. Haini bagwi o swimung raida rokno chwng belai kheno sinani nang. Nwng o swimung raida rok siya hwnkhe, a bagwino chwng full answer khai maya, answer complete khai maya, incomplete rok yakar ma kamo. Hai da Ranjit, hai nwng male? Yes, sir. Mane answer bai khe khainai de, answer bai khe khainai, abo a raida siya bagwi chwng answer no incomplete rok yakar ma kamo. Parimali, kok parimali arok tei haino kolom warwi bwlansai tongmarok nugwi thango. Haini bagwi jate aborokni yakni katinani twi khe chwng o tini o swimung raidarokno chwng tini kisa bujilainai. Kwbangma differences question phaio nainaidi. Baksa khe ba chengmung, chengmung bai khe swina nang abo siya. Baksa khe ba kok yaphang, tabuk romdi, Rampod, Venice ni Vanessa thwngmani kok yaphang thwngya. Kok yaphang bai khe chengnai, o yaphang bai khe chengnai, kok bokhiri bai khe chengnai, tonggwrwngno bai khe swinai, kok bwtangno cherwi bai khe swinai, conclusion eba paithakno bai khe swinai, abo idea maya. Haini bagwi o je chwng broad question swiphuru, chwng chini kok thaino bai khe swnamnai, bai khe taknai, chwng aborokno belai khe sina dorkar, aborokno chwng belai kheno kha kochomwi chwng abono naharwi chwng swrwngnani dorkar. Tamni khe abo nwng jophuru rwngnai, jephuru nwng swinani rwngwi thanai, aphuru khe nwng tai answer khainani kiri glak. Jesphano answer phaithung, ang o raidano twi swikha khe abo swrai swrai khe chawi thanai. Amo hai khe nwng aphuru khe confident level phainai, aphuru khe nwng tai nini answer kaisa phano nwng miss wng glak. Chwng puila nukha swimung raida. Swimung tamo? Swimung kangkhe je chwng khuk bai khorang nokhorwi je o khorangno mokol bai khuk bai nukna bagwi chwng lairik eba khatao je kolom bai swinai, mokol bai nukmani abono no swithai. O swithai bo jaga sakha khe chwng nainidi every exam o chwng o swithai no use ma suru exam o simiya every jaga chwng ma suru. Phiyaba college level ni, university level ni question level no juda. School level ni question juda, university, college level ni no answer juda. Chwng school level rogo chengmung rok, kok yaphang rok, omo hai rok ma poribi. Just tamo omo hai rok, omo hai rok. Okay, chwng jesphano wngthung, chwng tabuk college o se swnglai tongma ba college o se porilai tongma ba, chwng college ni raida no chwng pori. Tabuk chwng puila nailaini chengmung eba introduction. Introduction tamo? Introduction ni chwng kwbangma jaga Bangla bai khe bhumika na? Bangla bai khe bhumika. Bo o bhumika eba o swimung chengna thangkhe, chengna thangkhe chwng tamo tamo samung na, tamo tamo chwng bwkhao mukhusto tongna na, abono chwng ma uansukthai. Abono chwng chengmung chengna thangkhe chwng haino chengwi maya. Main khe chwng question ma naisinai. Da question, ang just question sinai do. Ang just ako example ba question sinai. Tak omo khe question khe ta. Swmai kothoma bwsani kok yaphang. Tabuk oro tamo kok yaphang na? kok yaphang. Kok yaphang phaikha hwnkhe tabuk ang kok yaphang tok rikha na, kok yaphang tamo? Abono chwng ma bujikha. Phiyaba kok yaphang sini chwng tamo? Chwng puila answer starting o tamo? Introduction ma chengni introduction. O introduction o bahai khe sinai. Abono chwng belai sinai. Introduction sinan thangkhe chwng tam tam dorkar na. Main kha swinaini mung chwng ekdom important. Abo chwng bwkha bisingo tongna nangnai. Tei bisi. Bo year o karijakha. Abo bijap eba swimung bo year o karijakha. Abono chwng muitu tongnani nangnai. Tei bo bijabo karijakha. Abo bo chwng muitu tongnani nangnai. Bujikha da? Bo bijabo karijakha. Bo bijabo karijakha, abo bo chwng sinani nangnai. Abo nwng boi poriya khe kokhono siglak. Amoni pore swinaini mung, bisi, bo bijap karijakha. Yaborok chwng must be saimani nangnai. Omo swkang khe chini introduction o samung nangwi thango. Bai khe samung nang, ang just siliya kuk bai sanai. Tao chengmung na swmai kothoma bwsani kok yaphang se. Swmai bwsani kok, kothoma bwsa sini khe Binoy Debbarma. Swmai bo bisio karijak khe 1989. Nakhrai bijabo karijago. Khe chwng bahai khe chengnai abo. Khe aro chwng ma chengnai. Kokborok mane kokno kisa ma lobnai ta. Kokno kisa lobwi nai, kisa swi kwrwng Binoy Debbarma no kisa lobwi ma sa. Kokborok kokrwbaini laibumao khoroksa swi kwrwng hinwi sinijak tongnai, swi kwrwng Binoy Debbarma. Nai naidi oro swinaini swimung mung thaya da, oro mung thaya. Swinai Binoy Debbarma. Bini kaisa koklopni mung kha, to koklopni mung thaya ta tangkhe. Koklopni tangkhe kothoma bwsani mung na. Kothoma bwsani mung. Tangkhe kothoma bwsani mung. Bini kothoma bwsani mung kha Swmai. O Swmai kothoma bwsa bo bisio karijak 1989 bisio. Tei Nakhrai bijabo, nari bijapni mung bo khe aro. Bijapni mung bo mention khe. Nakhrai bijabo o kothoma bwsa karijak. Introduction da phikya. Introduction means no, a je nwng question phaimani, a question bo boini phai, a boini sinimung rwmani se introduction. Puila. O boi sabo swijaka, buphuru karijaka, bo bisio karijaka, bo bijabo karijaka, bahai khe karijaka, sabo swi, abo entire nwng phunugwi rwmani abo kaisa introduction. Omo khe introduction purpose. Sudu obo simi introduction. Tamo sana thang khe nwng oro kok yaphang hinwi sao na. Kok yaphang tamo khe oro swinaini abo rok introduction bai pai khe o je swmai kothoma bwsa puila ni simi paithak je porman bisingtwi nwng tamo bujikha, nwng tamo sawi mankha, nwng tamo swrwngwi mankha, abono o tolao short khe eba summary khe chikon sajak khe swi rwmani naithotok khe, tamni bagwi o kothoma bwsa swijak kha, tamo kok kwcharna nai, abono nwng naithotok khe swiwi naithotok khe sajagwi khe abono introduction ri thangkha. Biyama khe chwng introduction swinai ta. Introduction means o je bijapni je swimung, okhor bijap, okhor aborok entire tamno twi sana nangkhe aborokno chwng twinai je khwnatotok khe je bwsa tei khe swimani abono kaisa introduction. Khe chwng introduction bai khe swinai motamuti saimankha na? Knowledge phaikha sir. Motamuti idea phaikha na bai khe swinai? Tabuk chwng introduction to paikha, khe tabuk main body bai khe swinai. Abo kok kasai phaiba na? Abo kaisa bwkha question. Thikno, ang thikno o kothoma bwsano porijak. Tak main body bai khe chengnai. Abo chini thani confusion wngwi tongo. Ka confusion no chwng bai khe solve khainai, khe tabuk chwng nailainai. Main body. Tabuk oro kok yaphang ni swng na. Kok yaphang means tamo? Kok yaphang, iko oro kok yaphang. Aro swijak tongo tolao. Ang khe bono kwrang bai risi. Kok yaphang. O kok yaphang, yaphang means tamo? Abono se buji nangnai. Yaphang to hinwi sakhe, buphang yaphang, na? Wa yaphang, thalik yaphang. O yaphang tamo? Yaphang bwswk jora twi nangkukmani. Abono chwng kisisa o yaphang, buphang yaphang, wa yaphang, thalik yaphang, aborokno chwng naharwi kisisa, aborokno naharwi kisisa chwng bujinai. Nai naidi kuwai yaphang, je kuwai thangwi tongmani, je kuwai bachiwi tongmani, je naithotok khe mwchangwi tongmani, abo bebakno yaphangni daktwi. Jodi no o yaphang kwrwi khe o buchukni sinimung kwrwi. E da? Yaphang kwrwi khe buchukni sinimung bai khe tongnai ba, yaphang kwrwi khe bo thwi thanai. Thalik bo, buphang bo, kuwai buphang bo, jesphano. Haini bagwi chwng kok yaphang, oro yaphang mani bo, o swimung swmai kothomani kok yaphang bo, omono chengmani, chengmani simi paithak jora, tamo sanani naikha, tamo kok kwcharkha, abono kok yaphang. Kok yaphang khe chengmani, o chengmani bisingtwi tamo sanani. Na, tabuk o kophan mankha bengswnal, bengswnal. Bengswnal thungnugo o kok yaphang tamo sana nai. Kok yaphang, yaphang means je chengmani, chengmung. O yaphang twino chengjago. O yaphang twino chengjagwi paithago. O yaphang chengya khe buchuk wngwi maya. Haini bagwi o yaphang belai ni important. Haini bagwi kok ni bo yaphang. O kok yaphang tamo wngkha khe, kok yaphang khe tabuk bengswnal ni ang kaisa udahoron sinai. Bengswnal chwng thungnuk porikha, but o bengswnal thungnuk poriwi ang tamo simung mankha, ano tamo phwrwngkha o thungnuk ni bisingtwi, ani khao tamo kok sakha, ani khao tamo kokthai achaikha, a je simung, a je rwngmung achaimani, abono kok yaphang. Mungsa swk to chwng achai phio na. Oro main kok yaphang khe tamo? Kamini rwng kwrwng rok. Kamini rwng kwrwng rok, kamini sijak nukjak rok borok kaham. Borok sob somoi no kami hamkrai eba dopha hamkrai ni lama. Hwnkhe Rampada ni boni buyung song nai naidi. Borok adang madang kubo lekha pora kwrwi. Borok tamo kusum karno twinai borokno swklwgwi chanani. Abo bongni nahar. Phiya Rampada ni naharmung khe tamo je kusongskar eba kwcham jorani a tong chamung khibiwi kwtal jorani tongmung bai kwtal yapri sinani abo. Oro duita category ni borok, kaisa khe hamya nangnai tei kaisa khe kaham. Haini bagwi oro sana naio, chini dopha bo omo hai borok kwbangma tongo. Amo hai. Chini dopha bo kwbangma borok tongo amo hai. Haini bagwi omono chengmung kok yaphang chengmani. Khoroksa Rampodo, khoroksa oko bini bwta Sampodo swnchi bono chaya khanai. Rampodo no tamni bagwi kaham lama himtani, kaham lama himtani, niji nokni borok bo kebeng. Bui to kebeng kebengo, tai nijini bwta bo kebeng. Yaba hairokno twinai swbai sukrubwi khwnatotok khe wawinai, kokthai wawinai, jai jai khe chabwi rwmani abono hwno kok yaphang. Yaphangni simi je chengwi thangwi buchugo khwnatotok khe pai rwmani abono kok yaphang. O kok yaphangno swma bai khe main body o ma kok sanai. Je kothoma puilani simi chengjagwi, puilani simi chengjagwi o Rampodo bupha thwimani khobor khwnawi kasto sokoliya, o main simi chengwi thangwi, Rampodo somajni samung kaham tangnai, bujakmani, tokjakmani, ulo paithago borokno kwpalaimani, a puilani simi paithak je a kothomano rwgwi tamo sana naikhe abono swrai swrai khe kok khalinai khwnatotok khe swi rwmani. Abono hwno kok yaphang. Mane total kothomano twi cherwi ma sini ta. Mane o jora tamo wngkha, o jora tamo wngkha. Mane story no ya do, story ma siya. Story no ta sidi. Buchikha da? Sob somoi story no ta sidi. O story ni bisingtwi tamo kok kwcharna naikha. Abo se chwng explanation khai ma sidi. Tabuk ang nono just example rwnai do ang nono. Ei Ranjit, ang nono belai no jolio. Hwnwi ang nono sakha hwnkhe tamo, nwng aro o kok to siri kwlak bwlwi na jolio. Bo explain aphuru khe nini bwkha kok achai sinai. O sir bo tamo khe ano jolijak. Tamni jolijak khna? Ang mungsa swk chaya da tong khna? Ang mungsa swk chaya da khai khna? Ang mungsa swk kok chaya da sa khna? Iya kok phainai. Iya abono explanation khaimani. Ang nono kok thaisa sama se nwng abono kwbangma explanation khai khna. Mane tamo wng khna? Tamo sana nai khna o sir ba? Iya abono tei explanation khaimani iya kok yaphang bo amtwino. A kothoma bwsa tamo sana nai kha? Abono nwng twi nei nwng view rwmani nwng samani abono no kok yaphang. Tei kisa idea da phaikha? Sir, idea phaikha, sir. Kok bokhiri bai kok yaphang pherlaiya do. Kok bokhiri bo same no. Kok bokhiri khe bisingni kokthaino khorchai ma sao ta. Buchikha da? Chwng tabuk tonggwrwng, tonggwrwng rok hwnwi question phai diba? Taisingo chwng nukha Brojen ni tonggwrwng sidi. Tabuk ang saka, Ranjit ni tonggwrwng sidi, tonggwrwng khe tamo nini character bahai abono ma swi sinai na. Nwng bahai tong, Ranjit wngkha, omo hai kamini borok, bo hai hai college o fourth semester pori tongo, belai no student kaham, ma phani kok khnanai, takhuk bukhukni kok khnanai, aboni bagwi boni rwngmung simung rok bo belai no ajiwi tongo. Bo salsa o dophani kwplai wngwi bachanai, bo salsa ma phani bokhorokno kuchuk khainai, salsa bo boni kuchugo kanai. Ema khe chwng boni samungno bo laiwi eba a laiwi je kok samani, abono tonggwrwng. Buchikha da? Tabuk Brojen, chwng nukha na taisingo, ege cholo Brojen ni thwngkwrwng se. Hwnkhe tai beng Swnal ni aro bo tamo Sailok ni thwngkwrwng. Thwngkwrwng duita wngwi mano, kaisa khe hamya ni part wngwi mano, tei kaisa khe kaham ni part wngwi mano. Chwng cinema rogo kwbangma character nukmaya da, thwngkwrwng means character. Character kaham bo wngwi mano, hamya bo wngwi mano. Haini bagwi hamya ni character khe hamya no ma sinai, kaham ni character khe kaham no ma sinai. Amhai. Khe character bahai khe sinai. Introduction to same no do, introduction same no. But o thwngkwrwng ni character ni introduction o khe nwng boni sinimung swimung aborok rwmani pore le o thwngkwrwng tamno, o thwngkwrwng bisingtwi tam phunukna naikha. Aro chwng kisisa adding ma khainai ta. Au Rampodo ni phano ka, Rampodo ni thwngkwrwng sidi. Rampodo khoroksa lekha kwrwng simiya. Bo mokol pajak haino, bo khoroksa lekha kwrwngwi mokol pajak haino, bo hodani somajni je kwlwkjak, bwkhani mokol kuphungjak, aborokno bwkhani mokol phunukna bagwi bo samung tang. Ema khe je boni samungno chwng alainai aro kisa short khe ma swinai summary khai introduction o. Khe tonggwrwng phai, tonggwrwng phai khe ble main body o tonggwrwng no twi se cherwi ma sini ble na tonggwrwng. Tonggwrwng tamo? Tonggwrwng sana thangkhe je borok story eba novel je kuno o je kaisa character chongjakha, a character ni role tongo na, bo tamo role khai, kaham da khai, hamya da khai, aro mungsa mungsa to swijak tongnai. Jodi kaham khai khe boni kaham ni bisingtwi dophao tamo phunukna naikha. Ai je character ni bisingtwi, je Rampodo ni character ni bisingtwi dophao tamo kok tubuna naikha, chwngno tamo phunukna naikha, joto college o joto porinai rokno tamo kok kwcharna naikha, a character ni bisingtwi boni character no rwgwi sinai, a character ni bisingtwi tamo rwna naikha, abono chwng ma bujinai ta. Bahai wngkha thung tonggwrwng. Sir, bujino tongo, sir. Khe chwng tabuk kok bwtang na, kok bwtang rogo phai nai nai di. Kok bwtang no cheri sidi. Kok bwtang khe, kok bwtang bai o introduction, age kok yaphang eke ni wngnai do. Bai khe eke wngnai hinwi sama khe, o kok bwtang hinwi simi se oro rwo. Kok bwtang hinwi simi se oro rwjago. But a kok bwtang no simi se kisisa mention khai ma sini. Nono nasing mang tongnai ang. O kok bwtang no sukrub sini. Nono nasing mang mang tongnai khe, just o nono nasing mang mang tongnai, obono chwng tamnai, tamni bagwi nasingnai. Tamni nasingnani kok sajakha. Na kaijaknani, na lekha pora khlainani, na kaham samung baksa khe tangnani, bo jaga nasingnani. Mungsa mungsa to naisiknani kok sara ta. Tam naisiknani kok hwnkhe oro baksa khe yapri selainai, baksa khe samung tanglainai, baksa khe hamarini lama. I o kokno twinwi oro sajak ta. Oro sao nono naisikmang tongnai ang. Hwnkhe oro sao, oro nono ang naisikmang tongnai o kok bwtangno twi sukrubwi sidi. Nono naisikmang tongnai ang o kok bwtang bisingtwi sinwi sana naio. O naisikmung kok bo khiring kha, lama kaisa hamarini lama himnani, kahamni lamao himnani, o kok bwtang bisingtwi obono sanani. Just briefly, short khe swinai, khwnathok khe naithok rwdi. Khe tai main body o phainai na, introduction paikhe to main body phainai ble, o kok bwtangni phano main body o khai je o kok yaphang siya ta, ema khe sisinai ta. A kothomano pura cherinai. Buji ma khna ble? Sir. Tak paithak. Paithak conclusion. Paithak bahai swi khe, paithak khe kwlaisa. Je puilani simi paithak jora. Chwng je buchiwi simani. A buchimano short khe nini naharmung. Nini naharmung. Oro khe nini naharmung se de paithago khe. Nini naharmung. Nwng puilani simi paithago je kothomano buchi nwng simani. O simani bisingtwi nwng tamo buchikha, nwng tamo kok kwcharna nai, abono a naharmungno se ma sinai. Naharmung means nini view. Tabuk nwng oko beng sinal phano sikha. Beng sinal kothomani bisingtwi nwng obo buchiwi nai tamo buchikha, nini view tamo, abono twi short khe simani abono no paithak. Nwng je buchimani, nwng je simani abono khwnathok khe swi rwmani abono paithak.